So bore yma, thema yn amser ni gyda'n gilydd yw gwneud lle i Iesu. A da ni'n mynd i fod yn edrych ar hanes y ceidwad yn y llety a'r lle, neu y diffyg lle oedd i Iesu yn Bethlehem, yn Nadolig cynta yna. Nawr, mae'r rhan fwyaf ohono ni falle yn gyfarwydd efo'r hen stori. Oedd Joseph a Mair, oedden nhw'n gorfod mynd i Bethlehem achos oedden nhw'n wneud sensws ar y pryd. Ac yn anffodus, ar y pryd, oedd ddim modd llenwi'r ffordd allan online. Ac oedd rhaid iddyn nhw fynd i Bethlehem i wneud hynny. Ac oedden nhw yn trio ffeindio rhywle i aros. Ac oedd Premier Inn yn llawn. Oedd dim lle yn y Black Boy. Felly dyma nhw yn trio y llety arall yma. Llety arall. Oedd hwnna'n anfwriadol, actually. Yeah. Oedd nhw'n trio y llety arall yma. Mae'r jokes gorau yn anfwriadol, dydyn. Ond oedd dim lle yn y llety. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn gofyn cwestiwn diddorol ynglyn â da ni yn rhoi lle i Iesu yn Nadolig ni. So dwi jyst efo rhywbeth bach i wneud efo'r plant fan hyn. Dwi ddim mynd i wneud magic tricks, bod o'n edrych fel na. So, dwi'n mynd i fod angen help rhai o'r plant fan hyn. Rhai o'r plant, Caleb. Ddim rhai o'r teenagers. So, da ni'n mynd i lenwi'r hosan yma nawr gyda pethau sy'n neud y Nadolig i ni. So pwy gewn ni gyntaf? Ti di. Casu dew ti. Na ti. Gewn ni hwn gyntaf. So, ti'n gallu stwffio hwn mewn i'r hosan. So, dal hwnna fyny yn uchel i bawb weld. Be di hwnna? Mae Sion Corn da. Sion Corn, ie. Na ni, ti'n gallu stwffio hwnna mewn i'r hosan i fi. Mae'r bec lawr a fedri di. Reit, na ni, lawr a fo. Hold on. Na, ie, gwych, Na ni, briliant. Diolch Cassie, clap i Cassie. Derwen, ti di nawr. Ie, ti di. Be sgynna ni fama? Reit, gynna ni. Dal hwnna fyny'n uchel. Be di hwnna? Ti'n gweithar mwyn i pawb glywad? Deinosor, na ni. Ti'n gallu stwffio hwnna mewn? So mae'r deinosor yn cynrychioli teganau ac anrhegion. Yna lot o deinosors wedi bod yn cyrraedd tu ni ar ddyddiau Nadolig blynyddoedd diwetha. Reit, pwy sy'n eisiau codi hwn off y llawr i fi fan hyn? Ti di Enlli. Reit. So be sydd wedi syrthio ar y llawr Enlli? Bobl, na ni. So mae bobl yn cynrychioli y gyda Nadolig. Ie, briliant, diolch Enlli. Reit, a un arall te. Pwy? Reit. Na ni, ti mlaen ta. Reit, pwy sgynna ni fan hyn? Corach. Corach. Be? Corach ar y silff. Y corach Cryntachlyd. Rei, mewn o fo i'r sach te, cynrychioli rhywbeth arall sydd wedi dod yn bwysig amser y Nadolig. Mae'n debyg, diolch Harry. Diolch fawr iawn. Dafydd. Reit, be gen i rwan? Gen i hwn nesaf te. So be oedd hwnna? Oren. A dyn ni'n clywed yn aml gan nain a taid yn dydyn mae dim ond oren. Oedden ni'n cael, os glywa i unrhyw nain a taid yn dweud hynna eto, dim ond oren oedden ni'n cael. Wel, iawn, be arall sgynna ni? Cado, come on te, neu fydd yn swnio'n trwy dydd. Na ni, be di hwnna sgyn ti fyna? Popcorn. Reit, popcorn. Pam bod popcorn yn Nadoligaidd? Achos bod ni'n watchad lot o ffilmiau Nadolig.
Na ni, da chi cael snapshot fewn i beth sy'n mynd ymlaen yn tŷ y gweinidog dros Nadolig. Na ni, gwych, oce. A wedyn dwi isio, rhywun arall isio dod fan yna. Come on te, Caleb, come on te. Na ni. O niw, dy Nadolig ola di fel babi bach, da. Ti'n mynd i syrhyw ar fy Nadolig nesa. Reit, na ni, beth di hwn? Gei di agor e a ogleuo fo, os ti isio? Ie, candl, ie. Canwyll, ie, na ni. Ti'n mynd i gael candl i dy fam, Dolig? Syniad i ti, iawn. Na ni, so da ni'n... Diolch fawr iawn, Caleb. Na ni, reit, na ni, so mae'r sach yn llawn nawr o bethau sy'n neud y Nadolig. Ond mae yna un peth ar ôl y does, ar y bwrdd. Pwy sy'n eisiau dod i weld be di'r jochad? Ti eisiau dod? Reit, be di'r peth ola sgynny ni ar y bwrdd yn hyn, jocha? Ti eisiau dweud yna? Baban Iesu. Baban Iesu, a ti eisiau trio roed... Does na'm lle i'r baban Iesu? O, na. Ond diolch, jocha, am helpu ni. Diolch fawr iawn. Ac, a da chi gyd yn gweld beth sydd wedi digwydd fan hyn. Da ni wedi llenwi yn sach Nadolig. Efo pob math o bethau da, pob math o bethau sy'n iawn yn ei lle, ond da ni wedi llenwi fo gymaint nes bod dim lle ar ôl i'r peth pwysica. Yn yr un ffordd oedd dim lle i Iesu yn y llety. Weithiau, does dim lle i Iesu yn y Nadolig ni nag oes, achos bod ni'n llenwi fo efo pob math o bethau. Felly, be da ni mynd i fod yn neud efo'n gilydd bore yma, ydy edrych ar hyn, edrych a gofyn yda ni yn neud lle i Iesu, a gweld fod Iesu yn neud lle i ni. A mae yna jyst un adnod dwi eisiau rhannu cyn bod ni'n mynd mlaen efo'r gwasanaeth. Mae o'n dod o datguddiad, a mae o'n deud fel hyn, edrych dwi yma, dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Os bydd rhywun yn fy nghlywed ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rannu pryd o fwyd gyda nhw. A Iesu sy'n siarad fan hyn, mae Iesu'n dweud bod o eisiau dod mewn i Nadolig ni a mewn i'n bywyd ni. Felly, newn ni gario ymlaen efo'r neges yma gweddill y gwasanaeth bore yma. Reit. So, da ni wedi gweld bore yma, hyd yma, fod yr her a da ni'n gwneud lle i Iesu. Ond y cwestiwn arall yw, ydyn ni wedi gweld fod Iesu wedi wneud lle i ni. Achos os ydyn ni eisiau ystyried am ydyn ni'n wneud lle Iesu yn y bywydau ni, mae'n dechrau gyda sylweddoli fod Iesu yn caru ni a fod Iesu wedi wneud lle i ni. Ac un o'r pethau weithiau sy'n dal ni nôl rhag mynd i unrhyw le, really, yw poeni bod ni ddim yn ffitio mewn, ynde. Dwi'n cofio pan o'n i yn tyfu fyny, a bydd rhai pobl yn lluniaethu efo hyn, o'n i ddim yn dda iawn yn chwarae rygbi a falle. Dwi'n gweld rhai cyn chwaraewyr rygbi yma. Ac oherwydd, basically, nes i dyfu yn sydyn hogyn bach, wedyn nes i stopio tyfu. Wel, hynny yw heblaw am y mol, da. Ond, a wedyn oedd gweddill yr hogi a dal i dyfu, doeddan. A wedyn sy'n reit, o'n i'n teimlo fod fi'n ffitio mewn. A mae yna lot o lefydd eraill yn does mewn bywyd lle da chi'n teimlo fel bod dim hawl gyda chi fynd yna, neu bod chi ddim yn ffitio mewn. A weithio mae rhai pobl yn gallu meddwl rhywun peth ynglyn a Iesu Grist, bod chi'n teimlo falle bod dim croeso i chi, bod chi'n teimlo fel bod chi ddim digon da neu rhywbeth. Ond mae amser y Nadolig yn amser ni gyd gofio fod yna groeso i ni gyd fynd at Iesu just fel ydyn ni. Does dim rhaid i ni sortio allan yn bywyd cyn mynd at Iesu. Mae Iesu yn rhoi croeso ac yn derbyn ni just
fel yda ni. A mae yna hen garol Gymraeg ar gyfer heddiw'r bore. A mae yna linell yn yr hen garol yna'n deud, am hyn bechadur brysia fel yr wyt. A mae hwnna'n neges hyfryd yn dydy, fod Duw, fod Iesu Grist yn derbyn ni just fel yda ni. Mae o'n derbyn ni yn llawn o'n gofidiau, mae o'n derbyn ni yn llawn o'n beiau, mae o'n derbyn ni pan da ni'n stressed out am bethau. Mae o'n derbyn ni just fel yda ni. A mae hwnna yn neges bwysig i ni glywed. Achos da ni yn byw mewn cymdeithas yn dydyn, sy'n meddwl bod rhaid i ni roi rhyw ddelwedd mlaen i'n gilydd yn dydyn. A mae pethau fel social media yn neud hwnna hyd yn oed yn waith. Nawr, chydig o flynyddoedd yn ôl, oedd ar Instagram y pethau, oedd yr hashtag, beth oedd e? Oedd Insta versus reality yn trendio. Ac ar y pryd, o'n i ges i'n creus o wneud sourdough baking. So ar Instagram fi, o'n i'n rhoi lluniau o'r tyrth a'r bara hyfryd yma o'n i wedi pobi. A wedyn oedd Menna ar Instagram hi yn rhoi lluniau o'r gync i gyd oedd yn llenwi'n sync ni. A mae e wir yn dydy, weithiau da ni'n projectio fi Mike yn gallu gwerthfawrogi hyn efo pobi a'r llanas mae o'n neud. Mae'r end result yn hyfryd, ond da ni'n neud llanas ar y ffordd yn dydyn. A mae'r un peth yn wir, da ni'n gallu rhoi rhyw ddelwedd bod popeth yn iawn mlaen i'n gilydd yn dydyn, a bod pethau fel Instagram a Facebook ac yn y blaen yn neud hwnna'n waith rhywsut. Ond un o'r pethau da mewn Nadolig yw bod e'n atgoffa ni bod dim rhaid i ni ffalsio, bod dim rhaid i ni fficio fo o flaen Duw. Da ni jyst yn gallu bod yn real, da ni jyst yn gallu bod fel yda ni o flaen Duw, a mae Duw yn caru ni ac yn derbyn ni just fel yda ni. Nawr, wythnos yma nes i ddarllen yr quote diddorol yma o lyfr o'n i wedi darllen sbel yn ôl gan awdur o'r enw John Mark Comer. Ac oedd e'n deud fel hyn, we love the right things, but in the wrong order. Hwna'n ddweud mawr yn dydy, we love the right things, but in the wrong order. So mae yna lot o bethau da mewn bywyd yn does. Ond di bywyd ddim just ynglyn â caru y pethau da, mae e hefyd ynglyn â cael nhw yn y drefn gywir yn dydy. A weithiau, da ni'n gallu cymryd rhywbeth sy'n rili dda. Mae'n bwysig bod ni yn ei garu fe, o bod ni'n gallu neud o'n bob dim yn da. Bod ni'n gallu neud o, bod yn rheoli yn bywyd ni. A dyna mewn ffordd, wnaethon ni edrych arno efo'r plant yn y sach yna. Tybod, mae oranges yn bwysig. Mae'n bwysig bod chi yn brynu anreg i'ch mam. Mae'r pethau yna'n bwysig iawn yn ei lle. Ond da ni'n gallu llenwi'n bywydau, dydyn, gyda'r holl bethau da yma, a maen nhw yn bethau da, a da ni'n gallu llenwi'n bywyd efo'r holl bethau yma, da ni'n caru, a mae'n iawn i ni i caru nhw. Ond weithiau, da ni'n gallu llenwi'n bywyd mewn ffordd lle does dim lle ar ôl wedyn i ni roi lle i'r hyn mae Nadolig yn cyflwyno i ni. Sef bywyd a ffydd efo Iesu Grist. A felly, Nadolig yma, mae yna wahoddiad i fi, a byddwch chi'n meddwl baswn ni fel gweinidog gyda hwn i gyd yn sorted, ond trystiwch chi, dydw i ddim. Mae mor hawdd i ni gael yn blaenoriaethau'n anghywir, yn dydy. Ond Nadolig yma, dwi jyst eisiau rhoi gwahoddiad i bob un ohono ni, jyst edrych ar yn blaenoriaethau, ac edrych gyda be da ni'n llenwi'n hamser a llenwi'n bywyd, ac i ni garu popeth sydd yn dda, ond i ni wneud yn siŵr bod ni yn rhoi lle i Iesu yng nghanol hyn, a'r bywyd a'r derbyniad mae e yn rhoi i ni. Achos mae lot o bethau mewn bywyd yn gadael ni lawr, ond wneith Iesu ddim yn gadael ni i lawr. Felly os ydy hwn yn neges sydd yn cynhesu'ch calon chi bore yma, yna
gwyn eich byd chi a fyddai'n gweddio drosta chi. Ac os ydy hwn yn neges, da chi eisiau maen nhw'n deud, dydyn, bod a dog is for life, not just for Christmas. Ac mae'r un beth yn wir ynglyn â'r neges Gristnogol yn yr Nadolig. Os ydy hwn yn rhywbeth da chi eisiau edrych arno yn bellach yn y flwyddyn newydd efo ni fel eglwys yna, mae croeso i chi wneud hynny wrth ddod yma ar ddydd Sul, neu ymuno efo beth da ni'n galw y cwrs alffa, sef cwrs anffurfiol i edrych ar rhai o gwestiynau mawr bywyd a ffydd. Jyst yng nghanol prysurdeb y Nadolig. Mae Nadolig yn brysur yn dydy, chybod. Da ni wedi codi coed y Nadolig ni ers pythefnos, a dwi'n meddwl bod wedi aros unwaith i actually edrych arno fo. Ond rhywbryd dros yr wythnos neu ddau nesaf, chwiliwch am jyst munud bach i fod yn dawel ac arafu a meddwl am eich lle chi efo Iesu.